Mõni aeg tagasi te nägite, et ma käisin MyFitnessis kehaanalüüsi tegemas ja naisterahvas minu kõrval ütles, et ma olen... Siin on meil Obesity Class 1 ehk siis rasvumise esimene tase. Ümmargune nagu maakera. Ma mõtlesin, et teeks koos ühe hommikusöögi, mis võiks olla tervislik. Ja siis sa ütlesid, et sul on selline leht. Ja kuna mul pole ammu võimalus olnud olla süüa pannkooki, siis ma mõtlesin, et teeks ühe pannkoogid. Kui ma nagu ise neid nagu teen endale, siis ei ole nagu tundu üldse nii tervislikult. Siin ongi tervislik see, et see on tasakaalus. Vaata, kas sa tead sükest asja nagu veresuhkur? Käib üles-alla. Noh, võtame, ma ei tea, kujuta ette naist, kes nagu järsku läheb ülinärvi sopates. Noh, tema veresuhkur langis, sõbrake, anna süüa. Ja meie ka ei taha, et see veresuhkur kõigub, sest mida rohkem ta kõigub, seda rohkem meil on iisusid, siis meil on paha tuju, siis me tahaks mingit jura süüa. Munavalge, valguallikas, värske värviline, banaan. Banaan on tervislik, seal on kiudainet, see aitab aeglustada veresuhkru tõusu, vitamiinid, mineraalainet, kuud. Kaerahelbed, come on, kiudaine, su seedesüsteem, sinu tuju, immuunsus, vitamiinide imendumine, siis kõik hea, mis sul vaja on ja me kombineerime need kokku. Meil on siin peen kookospiim, sest lihtsalt see on super fit. Siin võib olla lihtsalt 2 muna ja siin võib olla tavaline piim. Easy. Sul käib kõik nii lihtsalt? Ongi. Aga mis... Elu ongi lihtne. Pane sinna 3 banaani näiteks. Ja ma lõiku tükkideks. Kaerahelbed. Piima ja munavalge. Ja siis paned soola, see on asjad mõttes törtsukene. Paneme natuke veel. Ma olen köögist päriselt üliodav. Või see tähendab kiire. Või tähendab osav. Tahtsin öelda. Odav ja kiire, hakkab pihta. Läks. Proteiinipulbrit võib sisse panna, kui sul on 40 grammi vaja siit täis valku saada, on ju. Siia majja tulles avastasin, et siin majapidamises on olemas avokaadõli. Kui sul juba raha on, siis osta avokaadõli endale. Ma ütlesin, sulle rikkad. No just. Ausalt, ülitervislik, ülifit ja see kannatab kõrget kuumust. Pann kuumaks õli peale. Sa tõesti oskad süüa teha, tubli ajal. Ma tean, ma olen harjutanud. Võib-olla siin panni kärssama juba. Korter läheb põlema. Ma olen 1,81 m pikk. Kaalun nüüd 88 kilo. Et mis võiks olla mul nagu päevased? Mina räägiks sinuga kogused, toidugrupid, sööd nii. Miks? Kaloril ja kaloril on jõhker vahe. Pruun riis, valge riis. Jah, kalor on sama, aga millal sul kõht tühjaks läheb ja kuidas see rasvaks talletub, hoopis teine jutt. Iga kord täistera, iga kord valguallikas, iga kord salat juurvili. Easy. Pane muugama. Tee täpselt sellised, nagu sina tunned, et sa täna tahad. Ma tunnen ennast väikse lasteaialapsena. Tee täna nii, nagu sina soovid. Wow. Noh, ümmargused. Samas vormis nagu mina. Olin, kui ma sinu juures esimest korda käisin. See siin, see on natuke kriminaalne, aga see ongi Reinole tehtud, ma armastusega. Mis ma peale trenni süüa võiks? Mina teeks topelt lõunad kaasa. Kui sul on aega süüa, näiteks mul on täna karbiga toit kaasas, eile tegin täisteravili, valguallikas ja värske värviline. Ma võtaks topelt koguse kaasa. Hommikusöök, topelt lõunad ja siis on õhtusöök. Nii kui trenn saab läbi, hops, sööd oma toidu ära, sul on poole kiiremad tulemused. Sixpack on väljas juba või? Peaaegu, näe, siit hakkab tulema juba nii. Aga minu 46-aastasel mehel on sixpack väljas. Sa oled ülitubli, see ongi esimese taseme kaalulangutus, aga siit edasi. Tee toidud ise valmis, pane karpidesse valmis, raha jääb järgi, lihased kasvavad. Sa ütled reede õhtu naisele nii kullake pariidesse, ma lähen Michelini tärni söögi kohta. Sa arvad, kui palju õnnelikum see naine oleks või? Oleks või? Sa võiksid ettevõtte teha endale ainult lahendused OÜ. Ta on valmis siis? Jah. Ormoja reaalselt fucking päris. Normaalne kuradi, see koeratoit näeb välja. Keegi ei hinda sind, sa teed ise endale. Kuule, kui reede hommikul sa ikka vaatad peeglisse ja vaatad, no tere, lihased. Jumala mõnus. Kuule, nüüd saab Reino ka süüa. Coca-Cooli meidist lasta jõeta, aga polegi vaja. Loeb, mis asi maitse ja loevad tulemused. Boom! Head isu. Väike kohviga kõrvale ja... Reino pole kohvi. Mis sul viga on? Ülihead pannkoogid. Ilusat hommikut. Sulle ka. Võive. Tere kallid sõbrad, täna oleme siin Volta padelis. Turniir toimub, kus ma ikka korraldasin väga palju ja meil on väga palju sponsoreid siin ja ma loodan, et tõesti tuleb täna väga hea päev ja... Võive. Täna on siis üks nendest nädalavahetustest, kus meil ei ole liigaturniiri, aga
Nüüd ma otsustasin siis, et ma pean tegema enda turniiri. Turniiri nimi on 0-100 padeliturniir ja selle turniiril osaleb 12 naispaari ja 12 meespaari. Turniiri regamine tuli nii kiiresti täis, et ma panin eelmine õhtu turniiril regamis üles ja hommikuks kella 8 olid kõik kohad läinud ja isegi veel mingi 15 paari üle registreerinud. Tuleb 5 tundi ägedat padelit ja mis te arvate, kas ma võidan Raunoga selle turniiri või ei võida? Tulge turniirile. Väga tore on näha, et kõik on kohal. Ma loodan, et tuleb väga lahe padelipäev. Mart räägib nüüd natukene, millised on need reeglid. Mexicano nagu Mexicano ikka. Iga mäng on 24 punkti, 2 kaupa servime. Valisime seekord süsteemiks Mexicano, aga väikse sellise vimkaga, et top 4 Mexicanos liiguvad poolfinaali ja need, kes top 4 ei saa, mängivad omavahel 1 punkti turniiri. 1 serv ja see võib tähendada, et alati tugevam meeskond ei võida. Rohel! Tšau! Onu Robin on meile kogu halli siin kinni pannud ja saame siin mõnusasti mängida. Laps jookseb ringi ees. Super! Sina, ma olen taga. Tuleb. Juhime, 12-7 praegu. Vastast teine serv. Turna siiamaani mega korraldus, ülihea, osavõturaha eest saab kõike. Seltskond on mõnus, Robin käib siin, lööb kõigile patsu, ülihea vibe, selles mõttes nagu tunnen, nagu on, mind on oodatud siia, selles mõttes. Minge võtke mulli. Ma olen igat osa vaadanud, hea meelega oleks tahtnud ka ise mängida. Aga no mis teha, nüüd ma tulin siis kaasa elama ja äkki järgmisele turniirile saan peale. Näed, sinna ma tahtsingi näpud näidata. Ma nüüd kõrvalt jälgin, kuidas sa mängid ja ikkagi kadedaks teevad. Sa oled nii palju trenni palju harjutanud, sul on juba vollid on mõnusad. Sõpradel on väga kahju, et sa ei ole ammu sõpradega mängimas käinud. Ma arvan, et Robinile nagu ideaalselt sobib see muusikaga koos mängimine. See on siin nii vali ka, et tal pole isegi nagu võimalik enda neid mõtteid kuulda ja noh, ta on nii vabalt mängib. Pähe sain. Esimene kaotus täna. Toorelt. 8-16. Teen head vennad ka. Marenkov ja Kasenur. Selles kaitses ma tunnen, et ma nägin kõige paremini. 2-3 minutit on sees. Tore on siis mängida pingevabalt. Peamine eesmärk on lihtsalt nautida ja tore on ka näha, et Robin saab nautida. Täna me ei tulnud siia Eleriniga väga suurte ootustega, sest et meil tavaliselt turnadel ei lähe väga hästi. Aga meil on üllatavalt hästi läinud jah, sest et kuidagi siin on nii tore, chill, rahulik, ei ole sellist pingelist võistluse tunnet, mis tavaliselt on. Mis see? Ei. Ei olnud. 10-14 saab 10. Saite? 10. Väga hea ju. Väga okei. Miks Rauno ei higista üldse ja sina higistad? Sellepärast, et ma näen vaeva ja minu peale mängitakse, tema peale ei mängita. Robin näeb vaeva ja Rauno ei näe. Tõsi? Väga raske on Robin elu. On ühepunkti turniir, mis on ülipull. 1 serv, 1 võimalus. Kaotada oled turniirilt väljas ja võidad, siis lähed edasi jälle.
kuulutame esimese 0-100 turniiri lõppenuks. 1 punkti lõppmängus tulid esikohale Juhan Loorits ja Hugo Valk. Naiste arvestuses olid parimad Inger Veetõusmäe ja Annika Pajupuu. Meie Raunoga osalesime meeste turniiril, aga kuidas meil läks? Teine koht, Valtingi Haidla. See oli mulle endale ju! Palju õnne. Meeste turniiri võitsid Tanel Kasenurm ja Mihhail Marenkov. Aitäh kõigile ja mängime varsti jälle! Seda padeliprojekti tehes ma mõtlesin, et ma kindlasti ei saa vigastada, et minuga ei juhtu sellised asjad ja ma saan täiesti rahulikult selle projekti ära teha. Kohe kui hakkas vanus kukkuma, ehk siis ma sain 29, mul on kand nagu nii valus, et ma ei saa hommikul kodust trepist alla. See on läinud järjest ajas hullemaks. Täna ma tulen siis füsioterapeudi juurde, vaatan, mis ta mulle räägib ja kas ma päriselt nagu pean selle asja pooleli jätma või ma saan jätkata. Ma olen tegelikult siin päris tihe külaline olnud siin Sportomedikas, et siis kui käeluu läks, siis olin täpselt samamoodi siin. Teen siitami juurde. Jaa, teen 2. Padeliväljakut viiaksin kõrti sellega minema. Tšau. Ma pakus kuskil 6 aega tagasi. Nagu ma tundsin kanna juures, nagu ma ei saa aru täpselt, kas see oli siin Hilka juures või kanna juures, nagu sükest nagu teravat valu. Et näiteks praegusel hetkel on süke seis, et ma lihtsalt nagu hommikuti ei saa trepist alla. Kanna nagu tagumine osa, peale surudes, juba niimoodi näpuga. Nagu valus. Aga jaanuarist alati sa oled hullu pannud ja nüüd 6 aega tagasi tekkis see. Nädalas süke 6 padelit plus jõusaal, siis veel turniirid. Sul on see fancy käepael, ma näen. Palju söösiti unetunde saad tavaliselt? 6,5-7. Tegelikult? Tegelikult küll, jah. Sa nägid mu pilgust ära? Ma nägin see pilgust ära, jah. Mõtlen lihtsalt see, et kui sa elad profisportlase elu treeningutele, siis sa pead väljaspool ka seda elama. Ja 6,5-7 tundi ei lenda ühesõnaga oma. Võt sokid ära. Ja tule siia lauale. Vasak, jah. Niimoodi on aia juba või? Niimoodi ei ole veel aia. Okei. Tood see? Natukene. Ja sealt on valus. See on valus, jah. See on eelkoht ka, ma katsun korra teisel, kuidas see on. Ei ole midagi? Okei, püsti tulla. Lükka korra lihtsalt see kand nagu niimoodi taha venitusse. Annab sealt tunde. Okei. Ja korralikult. Selge. Istu. Sinu probleem tõenäoliselt on siis kannakõõluse kinnituskoht. Siin täitsa selle luu peal. Lihtsate sõnadega ülekoormusvigastus. Selle ravi number 1 on see vastus, mida sa ei taha kuulda, eks ole. Et peab rahulikumalt võtma natukene. No eelmine nädal näiteks ma tegin 2 puhkepäeva. Jaa, ma ei räägi väga puhkepäevadest, vaid puhkenädalatest pigem. Väga keeruline hetkel. Teine asi, mis veel on leitud, et väga hästi selle konkreetse probleemiga, et kinnituskohaga töötab, on kannakõrgendused. Sa paned nagu sendise kontsa endale tossu sisse, töötab täpselt selle koha pealt pinget vähemaks siis. Harjutused ka ja last but not least see unetundide teema. Kui sa reaalselt 6,5 tundi, 7 tundi magad öösel, see on või liiga vähe. 9 peaks olema see sinu puhul, kui sa nii palju trenni teed reaalselt. Üks asi veel, mida võiks teha, lööklaine ravi. Ta ise on suht valus, aga pärast on pehmem olla ja järgmised päevad ka võib-olla on pehmem olla. See on nagu roididel massaažipüstol. Sa ära ehmata, siis ma lihtsalt näitan sulle ka, mis häält ta tegema hakkab. Teeb niimoodi. Panen käima. Okei, jah. Tunnen, aga pigem vähe. Ma panen nats juurde, see oli miinimum praegu. Sellega harjub ära ka, kui ma mõnda aega hoian. Isik annab päris hästi valu. Natuke ülesse. Jep, see on see koht, kus on väga valus. Kohe läheb üle. Nii. Kogu lugu. Proovi kõndida, kuidas on. Ei ole liiga kange. Natuke tundlik on. Harjutustest. Põlvest niimoodi natukene painutuses. Ja kand veits üles poole. Vot nii. Ja nüüd surud. Teed sooja üldse enne mängu või? Kunagi tegin rohkem. Okei, ühesõnaga, see on esimene asi. Enne igat trenni 3x45 soojenduseks, eks. Muu mõte peas oleks, et 2 nädalat sulle niimoodi, et sa jätad 1 padeli ära ja teed jõuka selle asemel. Mis sa arvad? Ma saan seda teha. Okei. Alustame sellest, see on nagu bare minimum.
ära kassi, on ju. Ei kassi. Pole üldse hull asi tegelikult. Mees on injured, aga mees on varsti terve jälle. Kuule, kand on terve vist. Üks ravi ja ongi terve. Tohoh. No ma ütlesingi, et ma paranen palju kiiremini kui teised inimesed. Täna on jälle B-klassi turniiri päev. Ma ostsin endale uue reketi. See on Noxi reket. Mu eelmine reket oli liiga pehme ja liiga kerge, ehk siis ma ei saa sellega teha nagu normaalseid rünnakuid. Mul on temaga nii palju lihtsam palli lünnata, lüüa. Me oleme valmis, me oleme kõvasti jälle trenni teinud. Üks eesmärk, see on võita. Nii et let's go. Minu meelest sinisärgi poiss on nõrgem. Jah, et proovime temaga siis mängida seda lühike tõsta. Let's go. Sina! Saad veel! Sina! Okei, vaat. Valmis. Sinu. Küll, no. Ise situn praegu. Ei, no. Ei ole midagi. Terve game'i jagu andsime ära. Mis peab üles ajama lihtsalt? Me pole üles saanud praegu. Anname üles lihtsalt siis. Taga. Ees mõlemad. Mine. Siin. Ma võin ise ka seda mängida, Rauno, sealt. Sul ei ole vaja tulla igale poole siia. Ma ei teadnud, palju see kerib. Ei, selles mõttes ma olen olemas see. Saad. Mine. Oot, jau! Come on! Hästi. Jaa! Pooled kahest. Ongi, me mängime nagu tussid, liiga õrnalt, liiga mõttetud lahendused, kardame viga teha. Tutsu on vaja anda. Mine. Pikalt. Saad, mõlemad ees. Taga, ees siin. Viimase hetkeni ikka niimoodi, et oleks paar match palliga vastastel ja siis hakkame mängima. Võidame ära selle. Ma ei lähe veel koju. Come on! Ma olin nii lähedal, et koju minna juba. Kohe algusest saadik me ei olnud mängus sees. Lihtvead. Me küll saime enda game'id kätte. Napilt kaotasime selle seti. Aga kindlust ei olnud mängus, nii nagu meil tavaliselt on. Tublisti tulime välja sealt igal juhul. Jube. Esimene mängu kaotasime 4-6, 7-5, tiebreak 10-7. See oligi, et saime 7-3 pealt tagasi 7 peale ja siis Robin üllatas ja tuligi esimest korda vastu, ehmatas paarilist ära, ehmatas mind ära ja siis sealt läkski. Kätte on jõudnud aeg teiseks ringiks, et siis 16 parimat mõlema mängija vastu, kes meie vastu täna mängivad siin. Oleme varem mänginud. Samuliga tegime ükskord treeningmängu. Väga mängitav vend. Ja üks Hugo, kes on natuke pikem poiss, kunagine tennisist. Temaga tegime eelmine nädal ka ühe treeningmängu. Ehk siis head poisid. Kaotame me ei lähe seda mängu, see on ka selge. Tunne on küll kõvasti parem kui esimene mäng. Ma olen nagu ärkvel. On vihane. Nad mängivad kindlasti neid bandehasi või porasi paremini kui eelmised. Peame selleks nagu nii valmis olema. Ma olen valmis.
Teie või? Nende palju. See on sinu! Pane ära! Out! Hea. Hästi mängime praegu. Normaalselt hoiame mängus, ise ei eksi. Väga okei. Kaitses. Proovime nad kaitses taha suruda veel paremini. Siis saame vastu. Jaa! Vamos! Kui Hugo lüüa saab, siis ta lööb nagu ikkagi päris tugevalt. Ja siis paneme Sammulile sinna esimesse kasti. Jah, just. See ongi. See on taku. Super serv! Pane pähe taga. Mine! No ma ei saa! Mängi! Küll, noh! No miks me teeme niimoodi? Praegu sa tahad mingit imelikku poollööki teha. Teema tavalist Tiborat Pandechat, Sammulil kuradi jalad nii pehmed juba vend saab kuradi palliga niisama pihta reksiga. Pikad, madalad, lasta grindib, vend peab ketti seal varsti. Vai, hoiame teda sealt. Vamos! Taga! No! My bad, noh! Teeme endale raskeks selle, aga... See on sport, noh. Ei saa kogu aeg 100% olla. Lihtsalt anname, nad ei võta. Mine! Ära mine sealt lööma isegi, noh. Mängid, aga pikad Pandechad Tiborata. Praegu sa mingi kuradi tussutad sinna, noh. Tai, tõmba õluks. Ma pean madalamale laskma. Ei ole funniga. Kangutamine ei ole läbi. Raske mäng on lihtsalt, raske mäng on, aga jah, ei ole nagu fun. On pink kangutamine, räme kangutamine nagu... See Hugo on terav, ta paneb nii kiiresti asja. Tulevad löögid. Nii on Vastere. Hästi Hugo. Isk, näe. Mingi B-klassi needus on peal. Ei saad siit midagi teha. Ise olime sitad ja kogu lugu. Olid meist paremad osased? No, täna olid. Sudasid lüüa. Löö lihtsalt palli. Keha peab järgi jõuma. Mul on selg siit kohas koos tuharaga ja mul on kand nii valus, et see on ebareaalne. Kui sul mega valus on, siis meil pole mõtet kangutada selles suhtes. Me võtame ära selle mängu, võtame punktid ära, et lähme koju. Taga. Jab. Hästi. Liiga kõrgele hüppasin raisk. Hüppasin liiga kõrgele juurde. Taga. Pane. Sina. Vajuta ära, üle. Mul olid lihtsalt pall rippus õhus, lõin mööda pallist. Alt läbi. No mis asi see on? Kuidas ta sealt läheb lööma nagu tennis?
meil on viimane võimalus, kas me mängime või me ei mängi? On. See on nii. Seeniorid, seekord ütlesid juuniorid. B-klassi turniir on läbi, täielik pettumus. Esimene mäng oli Joppa, mille me selle üldse võitsime. Essa mängu teisest poolest tegelikult suutsime ilusti oma mängu käima saada. See nagu positiivne. Teises mängus ka tegelikult Essa seti mängisimegi väga tasavägiselt. Lõpuks kaotasime ju napilt. Meil on ootused nii suured ilmselt ja lihtsalt tahame nagu palju rohkem ja siis ongi siuke flop. Ja B-klassi head punktid, mida järgi me tegelikult tulime. Väga vähe punkte. Praegu mängime kõik mängud nii tasavägiselt, et kulutame korralikult energiat sellega. Jah, järgmine korrad paremini. Ei oska midagi öelda. Tasavägised mängud ja tugevad vastased. Meeste B-liiga 3. etapi turniiril õnnestus meil võita vaid üks mäng. Jäime jagama 11. kohta ning saime Raunoga mõlemad 10 ehk kokku 20 punkti. See tähendab, et individuaalselt oleme kogunud endiselt 151 punkti ning oleme edetabelis 61. kohal. Paneme edasi ja pingutame järgmiste võitude nimel. Nagu te näete, siis emotsionaalselt on see teekond väga raske, nii et minu emotsionaalne toetus on minu süles hetkel. Eesti meistrivõistlused on 22-24 mai, nii et kui sina tahad vaatama tulla, siis Kave Padelikeskus, Tallinn. Ootan sind seal, tule ela meile kaasa, aga enne veel. Me otsustasime, et me teeme ühe Q&A, nii et ükskõik, mis küsimus sul on, pane alla kommentaaridesse ja me vastame sellele. Nii et näeme Eestikatel ja näeme turniiridel. Tšau! Ja, võib-olla on viimane aeg üldse elus meil mõlemad. Mängi! Küll ta lööb see. Ma olen peas valmis, aga justkui keha ei ole valmis. Ja hoiad seda pingutust. Kuidagi jalad värisevad. Kuidas see võimalik, ma teen nii palju jõusõõne. Tere tulemast Riiga. Nad veel ei ole aru saanud, et ma sust parem olen.